Mari sibenaken kebaktinta mejuah-juah man banta kerina kekelengen ni Tuhan. Kebaktin enda ningetken kita kerna perkuah ate Dibata si naruhken kita mentasi tahun si ndekah, si dem alu perbeben, jenari iatankenna kita bengket ku bas tahun si mbaru enda. Tahun si mbaru e me tanda perkuah ate Dibata. I je lit pengarapen maka tahun enda geluhta reh ulina, reh dewasana i bas ngalaken perbeben geluh. Arah kebaktin enda situduhken keriahen ukur ras pengatan bujurta man Tuhan. Mari dage sibenaken ndalani tahun si mbaru enda alu pusuh ras pengarapen si mbaru. Mari sipuji Tuhan, rende kita Kitab Ende-enden 428 ayat 1. Kupuji Tuhan Dibata si mere kegeluhen, kelengi ras alemindu aku alu lias atendu. Pujilah Tuhan, haleluya. Pujilah Ia, haleluya. Katakenlah bujur man Tuhan, haleluya. I bas gelar Dibata Bapa si nepa wari-wari, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus si mereken kegeluhen si mbaru, ras i bas gelar Kesah Si Badia si nemani perdalanen geluh manusia. Keleng ate Dibata si la ersibar, tetap ngarak-ngarak kegeluhenndu. IkawaliNa kam subuk suari ras berngi. Ia kap si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Bagenda me kata Tuhan si Mada Kuasa, Tuhan si ngerajai Israel ras si ngkawalisa. Aku kap si pemena ras si perpudina, seakaten Aku la lit Dibata. Jesaya 44 ayat 6. Sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-enden 382 ayat 1. Enggo mentas tahun si male, iteguhndu alu kelengndu, erban geluhku lit bas dame, bujur sehken kami bandu. Seh kita ku pengogen Kata Dibata, mari sibuka pustakanta ibuat i bas Pengerana 3 ayat 1 seh 13. Si nasa lit erpaksa-paksa kap. Si nasa lit i bas pertibi enda jadi i bas paksana. Dibata kap si netapkensa paksa tubuh, tah pe paksa mate, paksa ngambur benih dingen paksa ngeruai, paksa munuh bage pe paksa pepalem, paksa ngerontasi bage pe paksa majekken. Lit paksa erceda ate dingen paksa meriah, paksa ndele ate bage pe paksa landek meriah, paksa mibit ras paksa la banci mibit, paksa ngema ras paksa la banci ngema, lit paksa kebenen dingen paksa ndatkensa, paksa pepulungken dingen paksa ngamburken, paksa ngerigatken dingen paksa njemuri, paksa sinik bage pe paksa ngerana. Lit paksa ncidahken keleng ate, bage pe paksa ncidahken nembeh ate, paksa perang dingen paksa dame. Kai kin untungna latih gia kita? Kueteh maka Dibata si merekensa dahin makana kote kita. Ia nge si mereken kai pe i bas paksa si payo. Ia nge si mereken man banta kerincuhen lako meteh warinta si pepagi, tapi la pernah iberekenNa man banta kepuasen lako ngertiken perbahanenNa. Kueteh maka la lit si terulin man banta seakaten ersenang-senang janah ngenanami kesenangen kegeluhen enda asa umur geluhta. Kita kerina banci man dingen minem, janah ermeriah-meriah ngenanami kerina ulih latihta. Kerina e pemere Dibata kap. Terjeng jenda kekelengen ni Tuhan. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekensa i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Guna ngaloken Kata Dibata, mari sipindo gegeh man Tuhan. Ertoto kita, ras kita ertoto. Bapa si ni Surga, Bapa si tetap mereken kesempaten man kami guna mpekena-kena diri kami. Bas paksa enda pe Tuhan, i bas kami enggo mengketi tahun si mbaru, komitmen kami ertambah-tambahna min gegeh, kengasupen, pengertin i bas diri kami, guna ngelakoken ras ngaloken peraten Tuhan, sura-suraNdu bas geluh kami, pengasup kami Bapa, tek kami kataNdu ngenca, si banci nerangi pusuh peraten kami, mata rohani kami, guna ngidah kai si patut ilakuken kami, kai si la harus ilakuken kami. Bagendam Tuhan, ketedehen ate kami, ngerana Kam ku tengah-tengah kami, sebab kami enggo sikap megikensa. I bas Kristus Yesus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Si jadi bahan khotbahta i bas paksa enda ibuat i bas Ketangkasen 21 ayat 1 seh 6a, alu judul perikop Surga si Mbaru ras Doni si Mbaru. Bagenda nina Kata Dibata, "Jenari kuidah surga si mbaru ras doni si mbaru. Langit si pemenana ras doni si pemenana enggo lesap, dingen lawit pe lanai lit. Janah kuidah kota si badia e, Jerusalem si mbaru, nusur i surga nari, i bas Dibata nari, enggo sikap bagi sekalak penganten si enggo ipetik guna njumpai perbulangenna. Kubegi sora si megang ngerana i bas kursi kinirajan e nari nina, 'Genduari kemah Dibata lit i tengah-tengah manusia, ras manusia me Ia nggeluh, janah manusia jadi anak-anakNa me. Ringan me Ia i tengah-tengah manusia, janah Ia me jadi Dibata manusia. Iapusi Dibata me kerina iluh anak-anakNa. Lanai pagi lit kematen, ceda ate, tangis tah pe si mesui, sebab si pemena enggo lepas.' Jenari ngerana si kundul i bas kursi kinirajan e nina, 'Nehenlah, genduari Kubahan kerina jadi mbaru.' Kenca bage nina, 'Suratkenlah enda, sebab kata enda tuhu janah terteki kap.' Tole nina, Enggo dung, Aku kap si erkuasa mula-mulana nari seh ku kedungenna. Terjeng jenda si jadi bahan khotbahta. Senina dingen turang, pertama lebe isapa kami kita kerina, i bas keriahen ukurta enggo bengket ku tahun si mbaru. Selamat tahun baru man banta kerina. I japa pe kam ringan, i rumah, erkebaktin, si enda kerina tuhu-tuhu sada kemalemen ate ras keriahen ukur man banta. Erkiteken si idah maka tuhu-tuhu mbue perjuangen si enggo ibentasi kita. Tapi pemena lebe ituriken kami sitik kal kai si terjadi i bas kita mengketi tahun 2022. Tahun 2022 enda ibenai i bas wari Sabtu. Enda menarik. Engkai, telu wari kita ibabai tetap erkebaktin. Adi siinget tanggal 31, kita erkebaktin tutup tahun. Kita ersembah man Tuhan, kita muji gelar Tuhan, erpengendes man Tuhan. E maka sendah pe kita erkebaktin bas tanggal 1 enda, janah pagi pe wari Minggu ka tetap kita ersembah. Jadi enda tuhu-tuhu sada gegeh, sada tanda maka dalam mengawali tahun kita berturut-turut beribadah, jadi keyakinenta maka erulina geluhta i bas kita ndalani ntah pe mengketi tahun 2022 enda, kekelengen ni Tuhan. Jadi tahun 2022 enda tahun si ibenai tutus ersembah man Dibata. Senina dingen turang, ndai nina bas pengerana nggeluh enda erpaksa-paksa, ada waktu-waktu tertentu, lit situasi-situasi si lit dinamika kehidupan je enggo itetapken Dibata, maka paksa tubuh bage pe paksa mate e lit, paksa senang, paksa susah lit. Jadi adi sinen sekilas balik tahun 2021, tuhu nterem kal mungkin keluargata, bas pengalamenta, kade-kade bage pe orang tua perpulungenta, si enggo seh paksana ngadap ku Dibata. Enda pe harus sinen alu perspektif Kata Dibata sendah, memang kin erpaksa-paksa geluh enda, labo erkiteken hal-hal si debanna. Perlu siinget, penekanen Kata Dibata enda enggo seh paksana, sudah tiba waktuna, sebab kerina paksa-paksa Dibata kap si netapkensa. E maka di luar wilayahta, labo banci ninta peratenta si jadi, tapi kerina enda tandana lit Dibata si ngaturken kerina perdalanen kegeluhen manusia, senina dingen turang. Kekelengen ni Tuhan, tahun si lewat sibentasi alu mbue erbage-bage dinamika kegeluhen, lit si dem alu kekecewaan, baik dalam pendahin, baik dalam kesehatan, hubungen kerja, ras si debanna. Nterem kita mungkin kecewa ras mbages kecedan ateta. Enda la banci sipungkiri, tentu gelarna pe kegeluhen, jem ingan kiniseran, tentu ras Tuhan kita banci megegeh. Hal enda terjadi mungkin erkiteken carata rukur jadi penalamenta. Kekecewaan e muncul lahir ketika kita mengandalkan pikiran-pikiran kita untuk memahami ras menentuken kegeluhenta, kekelengen ni Tuhan. La cara rukur Dibata, adi sipakelah sudut pandang Dibata, mungkin banci kita berbeda cara ngenenta kegeluhen enda. Uga kin cara rukur Dibata? Adi nina bahanta ndai, cara rukur Dibata, geluh e erpaksa-paksa. Lit kesusahan e labo berarti, labo harus dan labo pasti maka e sebuah kutuken atau hukumen. Tapi memang itu bagian dari dinamika kegeluhen. Lit nina ndai paksa erceda ate, dingen paksa meriah, lit paksa ndele ate, bage pe paksa landek meriah. Jadi situhuna enda ngatakenca kita harus bersiap i bas situasi si uga pa pe. Adi enggo sidat ndai kesimpulen si pertama, adi memang kin geluh enda erpaksa-paksa, dalam segala situasi, kalak si erkiniteken seharusnya sudah punya persiapan-persiapan ras lanai ia nengget kune reh situasi si berubah-ubah bas kegeluhenna, kekelengen ni Tuhan. Uga carata ersikap, uga carata menghadapisa, ula erkiteken kenca reh masalah maka kita kidaram Tuhan. Jadi enggo me sieteh maka hukum kehidupan itu erpaksa-paksa. Ula kenca susah e maka sidarami Tuhan. Perlengkapi diri sejak dini untuk masuk ke situasi si uga pe. Bagi nina Tuhan Jesus, membangun rumah i datas batu ras i datas pasir, tentu e nentuken maka uga persiapenta, kekelengen ni Tuhan. Jadi, adi sibangun rumah di atas batu, berarti lit persiapenta, janah tek kita mungkin saja ke depannya akan ada badai. Tapi itu tidak lagi membuat kehidupan kita goyah, sebab enggo leben lit kesiapen-kesiapen si ibahan kita untuk situasi si bagenda rupa. Kekelengen ni Tuhan. Akhir tahun la sitik kejadin ceda ate si mengisi kehidupan-kehidupanta lit bas piga-piga jabu i bas jematta ras kekelengenta. Tapi perlu siamati i jenda. Engkai maka perlu siamati? Perlu siubah cara pandangta kerna kematen. Sebab nina dahndu kematen enda lit dua. Kematen secara jasmani, bage pe kematen secara roh atau rohani. Kematen secara jasmani, je me si buena kalak ngamburken iluh. Dalam kematian secara jasmani, mbue kal kalak kecewa, sedih ate, ras si debanna. Tapi kerna kematen kerohanian, sangat sedikit orang menyadari bahwa itu yang harusnya paling kita sedihkan. Engkai maka bage ning kami? Kematen secara jasmani justru itu jembatan jalan kita bertemu Tuhan. Tapi kematen rohani justru itu jembatan yang menjauhkan kita dari Tuhan. Seharusna tahun baru enda kita mengubah cara pandangta. Maka situhuna kematen e bukan hal yang harus kita kutuki dalam kehidupan kita. Labo harus hal yang selalu kita berlarut dalam kesedihan. Tapi memang bage kin dalanna kita jumpa ras Dibata. Yang perlu ditakuti justru kematian secara roh. Mbue kalak, mbue keluarga, lit kematen bas tengah-tengah jabuna, mate jasmani keluargana, erbanca ia mate rohani. Ada orang lit kejadin bas tengah-tengah jabuna, mate secara jasmani salah sada anggota keluargana, erbanca kerina mate secara rohani. Enda tuhu-tuhu cara perukuren si lepak i bas kegeluhenta, si bas tahun baru enda la banci lang harus siobah, harus sirombak, harus sipekena-kena. Kekelengen ni Tuhan. Salah sada perayaan terbesar bas umat manusia memang tahun baru. E si paling tinggi kal ngkeriken biaya tahun baru e, paling besar dana. Jadi adi siperhateken enda, baik tahun baru Masehi kita kalak Kristen, Imlek, ntah pe Hijriah nina bas kita kalak Muslim, penungkunenna engkai maka irayaken tahun baru e? Kai makna ras tujunna? Engkai maka muncul si enda? Mungkin adi siamat-amati secara umum, lit nge piga-piga alasan. Misalna si pertama, keriahen ukur perayaan e erkiteken litna anggapen maka enggo berhasil melewati hari-hari 365 hari sada tahun alu erbage-bage tantangan. Jadi semacam perayaan atas sudah melewati begitu banyak rintangan. Atau si peduaken, litna anggapen maka tahun baru maba keberuntungen si mbaru ras semangat si mbaru. Jadi dalam perayaan e semacam untuk mensugesti diri agar bangkit kembali dalam semangat yang baru. Janah si terakhir, anggapen maka tahun baru e, e me kesempatan si mbaru untuk memulai hal-hal yang sebelumna mungkin mbue kegagalan, janah lit je pekena-kena kegeluhen. Jadi, adi iperhatiken kami, situhuna nai pe ope denga Covid, enggo menurun drastis kal terdegradasi silaturahmi antara kita. Tahun baru e enggo me jarang sidahi-dahin. Kal kari, langa di tetangga ras debanna, enggo tuhu-tuhu individualis kita. Kita sudah sibuk dengan diri kita sendiri, erkiteken kewajiben si anggap ndahi-ndahi si la banci la ndahi-ndahi, labo erkiteken ketedehen. La kari dahi megelut kel ia, kalimbubu kal, orang tua kal, bukan dalam hal-hal si sifatna ketedehen kekelengen Tuhan. Jadi, Hal-hal si bagenda pe ku depan mungkin jadi antisipasi man banta. Ada apa? Mengapa begitu merosot kepedulian kita? Artina, adi enggo mulai bibit-bibit individualis e enggo bengket ku bas kegeluhenta, tentu e kam kari si banca merosot pelayanenta, lanai kita mediate ras kita menganggap segala sesuatu itu bukan tanggung jawab kita, kekelengen ni Tuhan. Jenari pernah ibegi kami sada pepatah, mungkin enda lit salah sada bas film Kung Fu Panda, ya, di enda pe film kartun anak-anak memang, tapi mbue kal bas pengajaran-pengajaran hikmat. Salah sadana misalna nina guruna ndai, guru Kung Fu Panda ndai, "Yesterday is a memory." Masa lalu adalah, hari kemarin adalah kenangan. Tomorrow is a mystery. Hari besok adalah misteri, dan hari ini, and today is a gift. Wari enda e me kap anugerah, e me kap pemberian si harus siergai. Si enggo sibentasi jadiken memori. Artina kai? Jadiken alat evaluasi geluh, gelah kita banci mpekena-pekena diri. Jadiken alat evaluasi geluh, alat mpekena-kena diri. Yesterday. Itu yang berlalu, yang si deban, si enggo lewat. Jadikan itu referensi untuk kita membenahi diri. Si pepagi, e misteri denga, si langa terjaka ula ukuri, si enggo siangka pala-palai. Jadi ada batasan-batasan si ula mbabai perukurenta aru kerna hal-hal si jadi misteri denga bas wari pepagi. Janah si terpenting e me si genduari. Si genduari enda nggeluhlah tempa-tempa nggeluh sada wari, gelah nggeluh tambah mehuli i bas ikerehen Dibata pagi si pedua kali. Jadi, hari ini adalah hari yang paling menentukan gua kualitas hidupndu. Adi sikap geluhndu, tentu e tandana kita bersiap kapan pun Tuhan itu datang dalam kehidupan kita. Jadi, ulanai min lit kesan maka aku ras kam tempa-tempa nggeluh bagi, kai nina istilahna, bagi kegeluhen kalak Kristen kapal selam. Hilang timbul. Tapi situhuna di aku lebih memaknai Kristen kapal selam e bukan di hilang timbulna. Enca ceda maka timbul. Enggo kencang ceda, e maka datas reh. La perlu timai ceda kegeluhenta. Lit persoalan-persoalan maka kita muncul di hadapan Tuhan, kekelengen ni Tuhan. Jadi, sanga sehat mesin e, labo kita terdarami, tapi sanga ceda maka timbul. Ula min lit kesan kerehenta sanga kita perlu saja, tapi rehlah erkiteken Tuhan perlu. Kita datang ke gereja, kita datang ke perpulungen, labo erkiteken kita si perlu, tapi Tuhan perlu dengan kita. E maka kita hadir untuk ikut bertanggung jawab, ikut mengambil bagian dalam pelayanan, karena Tuhan mencari orang-orang yang boleh dipakainya sebagai alatna, kekelengen ni Tuhan. E maka, ketedehenta si tuhuna, e me bagi bahan khotbahta ndai, ya. Surga si mbaru, doni si mbaru, Jerusalem si mbaru. Kalak si atan pagi bengket ku Jerusalem si mbaru e, e me kalak si enggo nggeluh mbaru. Jadi bas tahun baru enda kita harus hidup baru. Gelah atan kita pagi bas Jerusalem si mbaru e. Benahi terus, berjuang terus, erpala-pala kita ku garis finish bagi nina Paulus. Gelah atan kegeluhenta i adep-adepen Dibata. Selamat tahun baru man banta kerina bengketi tahun 2022. Tahun baru, semangat si mbaru, komitmen si mbaru. Amin. Ras kita ertoto. Ikataken kami bujur Bapa, i bas katandu si gendek enda, tek kami bagem komitmen kami. Labo tahunna ngenca si mbaru, tapi semangat kami baru. Labo tahunna ngenca si mbaru, tapi komitmen kami yang baru. Mengubah hidup kami menjadi manusia yang baru. Gelah katawari pe Tuhan, ersikap kami i bas kerehen Tuhan, E maka Bapa, pasu-pasu kataNdu si enggo aloken kami. Sebab reh kami man baNdu i bas gelar Jesus Kristus, Juru Selamat kami. Amin. Mari siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen bas kerina paksa bas doni enda. Ninta dage sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata Bapa, si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkenuren arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Si pepulung persembahenta, mari si pesikap dirinta guna mereken si terbaik man Tuhan. Rende kita i bas pedalan persembahenta, i bas Kitab Ende-enden 218, ayat 1 saja. Enggo kenca seh i bas paksana, radu ras me kita rende kerina. Sipuji gelar ni Dibata, meriah cawir dage ban soranta. Si bas Berita Si Meriah, perukuren tetap min ergiah. Bas si la tengka min ternilah, geluh si mbarulah madin peturah. Genduari si pesikap ka pusuh ras perukurenta, kekelengen ni Tuhan, ertoto kita, janah siendesken man Tuhan kerina kegeluhenta rikut ras persembahenta, ras kita ertoto, toto kita. Bujur Bapa, i bas kami enggo muat bagin pepulung persembahen kami, jadiken geluh kami bagi si ngena ate Tuhan, jadiken geluh kami jadi kehidupan yang bersembah, persembahen si nggeluh si ngena ate Tuhan. Ertoto kami man segenap jemaat Tuhan si lit i bas runggun jadi meriah kilometer 9 enda Tuhan, i ja pe ia ringan. Mungkin lit si i bas keadaan sakit, mungkin lit i bas persoalan ekonomi, mungkin lit i bas persoalan keluarga. Si enda kerina Bapa la terigen bas matandu. Pasu-pasundu Tuhan, campur tangan Kam, ajari kami guna setia, guna ngasup ndalanken bagi si ngena atendu bas situasi-situasi si mungkin langa angka kami. Bapa si ni Surga, i bas tahun si mbaru enda, ate kami nggeluh ertambah-tambah beluhna kami ngangkai sura-surandu. E maka, Tuhan, kerina BPMR, pasu-pasundu gelah i bas tahun si mbaru enda erngasupna kami melayani jemaat. Kerina pertua kami se-GBKP jadi meriah mulai Jordan seh Eprata. Si enda pe Tuhan, jabu-jabu kalak si erkiniteken, jabu serayan Tuhan. Pasu-pasundu kerina gelah kegeluhen kami jadi kesaksin. Gelah kerina pelayan-pelayan serayan Tuhan i bas runggun kami enda Tuhan, imampuken, ipengasup guna mbabai geluh kami jadi kehidupan si melayani. Terlebih Tuhan, bage pe kerina kekelengen kami si terlibat i bas dahin-dahin gereja enda, baik pengurus kategorial runggun, bage pe setingkat sektor, baik pengurus PJJ, unit-unit kerina Tuhan, si la banci belasken kami sada persada, tim multimedia, tim song leader, pemusik, bage pe Tuhan si njaga gereja enda, si mpekena-kena kebersihen gereja Tuhan, la kami lupa notokensa. Gelah kerina dengan semangat yang baru melayani lebih lagi i bas wari-wari si reh Tuhan, gelah termulia gelarNdu. Pasu-pasundu kami kerina, erpengendes kami gelah kegeluhen kami nggeluh bagi si ngena ateNdu. Bagendam harapen kami, bagendam pertoton kami, Reh kami man bandu i bas gelar Jesus Kristus Juru Selamat kami. Amin. Rende ka kita sipuji Tuhan, sibuka Kitab Ende-endenta nomor 96, sipuji Tuhan bas ayat si pemena saja. Mari ras kita ertoto bagi pertoton niajari Tuhan man ajar-ajarNa, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Turang ras senina, dalankenlah kegeluhenndu i teruh penampat Kesah Si Badia, janah sialoken pasu-pasu idur Dibata nari. Patuhlah kam man perentahKu, Kupepaler me man bandu kemalemen ate desken lau, janah kemenangen reh nepet kam, desken galumbang si ergalun ku tepi lawit. Amin. Ya. Kebaktinta enggo dung, kekelengen ni Tuhan, ikataken kami sekali nari selamat tahun baru, semangat baru, komitmen baru, sidalani kegeluhenta, sehat-sehat ras mejuah-juah kita kerina. Shalom.